Ég hef sjálfur reynslað við að reyka fyrirtæki og þegar ég hóf nám hérna þá svona velti ég því alveg fyrir mér hvort að það að fara í nám hafandi verið stjórnandi á hérna vinnumarkanum í langa tíma myndi bara virkilega bæta einhverju við af því mér fannst ég bara búin að öðlast ótrúlega mikla reynslu á þessum tíma. Svo sá ég það bara leið og ég raunni hóf námið að ég veit það alveg fyrir víst að hvert einasta námskeið sem ég hef tekið mun nýtast mér alla daga út af vinnumarkanum því ég kem þangað aftur. Ég ákvaði að koma hérna á Bifröst aðalega því að fyrir 10 árum síðan þá stundaði ég námið hérna í verslunarstjórnun og var svona í því námið með vinnu og þá kom ég hingað á vinnuhelgar og heillaðist eiginlega bara alveg að staðnum. Ég er sem sagt núna í fjarnámi í viðskiptafræði með áherslu á markaðssamskipti eða markaðsfræði. Starfið hérna er þannig skipulagt að það er rosalega mikið notast við kennara sem að koma bara beint úr atvinnulífinu og eru þá bara svona hérna sérfræðingar á sínum sviðum og svona miðla bara því allra nýjasta og ekki bara svona þurrum fræðum eins og er svona sumstaði kennt, bara einhvern veginn svona hent fram í stóran sal af fólki sem að gerir ekkit nema bara meðtaka, en hérna einhvern veginn er námsefnið þannig uppsett og námið þannig uppbyggt að það bara hjálpar manni ótrúlega mikið að öðlast svona skilning á því sem að skipta máli og kennararnir eru svo frábærir og hérna vel til þess fallnir að hjálpa til við það. Háskólinn á Bifröst. Hvar sem þú ert.